Di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efigénia da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál ba edisaun loron ohin nian, ita hamutuk ho editór jornál STL, señór Godinho Barros. Loron di'ak, señór. Loron di'ak, loron di'ak ba haree-na'in STL TV. Di'ak, señór, hanesan baibain ita-nia programa editoriál i no mós konteúdu ne'ebé maka importante loos ba iha editoriál edisaun loron ohin nian maka pensaun vitalísia, korrupsaun legál. Ida-ne'e tanba sá mak loron ohin redasaun deside ona ho konteúdu ne'ebé maka importante ba ida-ne'e ba iha ita-nia pájina editoriál ka opiniaun nian? Sin, editoriál STL ohin loron nian foka liu ba iha pensaun vitalísia ne'ebé to'o oras sei kontinua sai polémika iha ita-nia rai-laran. Iha ne'e husi iha ita-nia títulu editoriál ohin nian, pensaun vitalísia, korrupsaun ilegál. Ne'e deklarasaun sira mai husi ita-nia sosiedade sivíl em relasaun ho ita-nia problema pensaun vitalísia ne'ebé mak to'o ohin loron seidauk iha ninia klareza, seidauk iha nia desizaun husi parte ita-nia ukun-na'in sira, liuliu husi governu, Parlamentu Nasionál, oinsá atu bele redús ou halo altera lei ida-ne'e husi ita-nia nasaun. Tanba ita haree katak lei ida-ne'e ladún korresponde ho ita-nia situasaun reál ne'ebé maka maioria povu sei moris iha kiak no mukit. Enkuantu lei ida-ne'e prevee para atu fó hariku de'it ita-nia ukun-na'in sira, liuliu iha membru governu sira, deputadu sira ou titulares sira seluk ne'ebé maka durante sira-nia ukun ne'ebé goza ou ukun-an ida-ne'e ho sira-nia vensimentu ne'ebé boot, enkuantu povu barak, maioria sei moris iha kiak no mukit. Ho ida-ne'e maka lei ida-ne'e dezde inísiu kedas hetan reasaun maka'as husi ita-nia sosiedade sivíl, akadémiku, husi komunidade, atu oinsá ba atu elimina tiha lei ida-ne'e husi ita-nia país ida-ne'e, maibé to'o agora lei ida-ne'e hetan, iha ona proposta tama iha Parlamentu Nasionál, maibé kontinua kaer iha ne'ebá, seidauk iha diskusaun para atu fó hela desizaun. Ne'e, nune'e ho ita-nia editoriál ohin loron nian, atu xamada ba ita-nia ukun-na'in sira, liuliu iha Parlamentu, hanesan guardiaun ida iha ita-nia país ida-ne'e, sira bele deside ona, ou bele lori ona lei ne'e ba iha diskusaun para bele iha ona desizaun. Ida-ne'e maka esénsia husi ita-nia editoriál ba STL ohin loron nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka konteúdu ne'ebé maka importante loos ba iha editoriál STL nian ba edisaun loron ohin nian. Ho nune'e ita kontinua kedas ba iha ba informasaun sira seluk, hahú husi pájina dahuluk. I no mós hanesan baibain, STL sempre publika informasaun to'o iha pájina 12. I no mós informasaun ne'ebé maka importante loos, hodi sai hanesan headline ba iha pájina dahuluk, maka ho nia títulu, Akuza Amu Belo basa igreja i Fretilin hato'o solidariedade. I tanba sá maka redasaun mós loron ohin deside ona headline ba iha pájina dahuluk nian, maka ho nia títulu Akuza Amu Belo basa igreja, i no mós Fretilin hato'o solidariedade. Sin, STL ohin, ho STL edisaun ohin, ho ninia headline mak Akuza Amu Belo basa igreja. Ne'e títulu ne'ebé ami foti para atu fó atensaun hotu ba ita iha problema Amu Belo nian, ho akuzasaun falsu sira ne'ebé mai husi ita-nia ema média balu, husi ema internasionál balu, ne'ebé mai iha interese atu sobu timoroan sira-nia unidade, sobu timoroan sira-nia fiar, nune'e maka nia títulu ida-ne'e, atu bele fó, ita bele fó ba ita-nia leitores sira, atu akompaña ita-nia situasaun iha rai-laran. Tanba ita haree katak notísia sira-ne'e ladún favorese ba iha povu, oinsá liuliu ba iha fiar sarani sira-nian, liuliu ba iha timoroan sira-nia unidade. Tanba ho informasaun falsu sira ne'ebé ema balu, média balu, média internasionál balu lansa iha ita-nia rai, ida-ne'e prejudika tebes, ho deklarasaun sira mai husi ita-nia deputadu sira husi Parlamentu Nasionál, mai mós husi Igreja Timor-Leste, bele mós hanesan parte ida oinsá atu haree ba situasaun liuliu iha akuzasaun sira falsu ne'ebé maka mosu iha ita-nia leet. Ida-ne'e maka notísia ne'ebé ita atu oferese ba ita-nia leitores sira, atu bele akompaña problema ne'e didi'ak, karik atu fó komentáriu ruma, buka informasaun loloos, labele monu ba lasu ema sira ne'ebé maka mai atu sobu timoroan sira. ita sofre ona durante 24 anos, sofre durante tinan 450 ne'e resin iha okupasaun iha koloniál portugés nia tempu, sofre tan iha okupasaun Indonézia nian durante 24 anos, ita labele monu tan ba iha ajitasaun sira mai husi média internasionál ne'ebé mai iha ita-nia leet, sira mai atu buka lukru ho sira-nia mai kuda sira interese iha, interese mai iha Timor atu sobu timoroan sira. Ida-ne'e mak notísia ne'ebé mak ita hosi STL atu fó ba iha ita-nia leitores sira, ba públiku atu akompaña liuliu problema Amo Belo nian iha ita rai. Loos. Di'ak, alende ne'e ita nafatin iha pájina dahuluk informasaun ne'ebé maka importante mós, ho nia títulu Arte Marsiál labele konverte ba partidu. Sin, ida-ne'e deklarasaun mai husi ita-nia prezidente, notísia ne'ebé ita fó ba ita-nia leitores sira, mai husi ita-nia deklarasaun mai husi ita-nia prezidente Repúblika, liuliu kona-ba problema arte marsiais sira-nian, ita hatene katak arte marsiais ne'e durante ne'e idéntiku ho problema liuliu iha konflitus, i ho envolvimentu arte marsiais ne'ebé konverte ba iha partidu polítiku, ne'e mós bele sai poténsia mosu konflitu entre partidu polítiku, ne'e hanesan alerta ida ba iha ita-nia arte marsiais sira atu se karik sira atu sai arte marsiais, sai duni maka sai arte marsiais duni labele konverte ba partidu polítiku, depois hodi hamosu konflitus, rivalidade entre partidu ho partidu, liuliu sá tan liuhusi arte marsiais ne'ebé mak oras ne'e idéntiku ho konflitus. Di'ak, maluk sira, alende ne'e ita nafatin iha pájina dahuluk nian, iha mós informasaun ne'ebé maka importante loos, ho nia títulu Subsídiu osan dolar 200, prátika inventa lei. Sin, ne'e lamenta, ne'e deklarasaun sira mai husi ita-nia sosiedade sivíl, liuliu sira-nia preokupasaun ba iha lei subsídiu dolar 200 ne'ebé mak ita-nia governu prevee no osan no aprova ona iha proposta mai husi Ministériu Solidariedade Sosiál atu fahe ona ba ita-nia komunidade liuliu iha fim de ano. Ida-ne'e katak iha ita-nia governante sira ne'ebé maka prodús lei, inventa lei, hodi bele, hodi realiza programa polítika ida ne'ebé mak intensaun mós sira atu hetan lukru ne'ebá, hosi ne'ebá, loloos ne'e iha inísiu hosi intensaun hosi ita-nia Primeiru-Ministru, ita-nia Prezidente Repúblika iha momentu ne'ebá, Señór Francisco Guterres Lú-Olo, hakarak ajuda povu, liuliu iha fim do ano, sira bele atu selebra Natál no Tinan Foun ho di'ak, maibé ikus mai buat ne'e iha implementasaun, buat ne'e mai ho mós interese sira seluk ne'ebé mak agora sai polémika iha ita-nia rai laran. I notísia sira ohin ne'e bele fó ba ita-nia leitores sira bele akompaña didi'ak situasaun sira liuliu ba iha subsídiu ne'ebé mak governu atu fó ba ita-nia povu iha fim de ano ba iha tinan ida-ne'e. Sin. Di'ak, ho nune'e ita nafatin iha pájina dahuluk nian, iha mós informasaun ne'ebé importante loos, ho nia títulu Redús Asesór Internasionál. Sin. Ne'e notísia ne'ebé mai husi Parlamentu Nasionál, ne'ebé maka mai husi ita-nia deputadu sira, ita-nia liuliu ba iha ita-nia Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Señór Luis Roberto, ne'ebé maka preokupa kona-ba saláriu asesór internasionál sira ne'ebé fó apoiu ba servisu ba iha, ba órgaun segundu soberanu ne'e, maibé katak iha preokupasaun mak katak sira-nia saláriu ne'e boot tebes, i sira-nia vensimentu deputadu na'in 65 de'it nia vensimentu, sei la to'o para atu selu de'it asesór sira-ne'e. Ne'e preokupasaun ida ne'ebé maka ita deputadu ne'e levanta, maibé mós sai hanesan preokupasaun iha públiku nian, liuliu povu ne'ebé mak oras ne'e sei moris iha kiak no mukit, maibé ita sei brani para atu selu asesór sira ho nia saláriu ne'ebé boot, enkuantu povu sei moris iha kiak no mukit. Ne'e mak ne'e informasaun ita fó ba ita-nia leitór sira ba iha edisaun STL ohin loron nian, sira bele akompaña didi'ak informasaun sira ne'ebé aktuál, faktuál, liuliu kona-ba apoiu ema internasionál sira iha Timor, maibé ho interese atu bele hari'i oan, ho osan, ho vensimentu ne'ebé boot. Loos, di'ak. Alende ne'e ita nafatin iha pájina dahuluk nian, iha mós informasaun ne'ebé maka importante loos, ho nia títulu Hein nomeia kazu militár foun. Sin, ne'e informasaun mai husi ita-nia Xefe Estadu Maiór Jenerál Señór Koliati, ne'ebé maka hatán ba iha kona-ba xefe Kaza Militár, sin, ne'ebé maka iha loron hirak liubá iha problema, depois rezignasaun hosi señór Reinaldo ninian, agora daudaun presiza mós atu halo nomeasaun foun ba atu prenxe fatin iha Palásiu Prezidénsia ninian, maibé desizaun ne'e tuir señór Koliati katak atu halo nomeasaun foun ne'e presiza mai hosi desizaun hosi Prezidente Repúblika hanesan Komandante Supremu FALINTIL-FDTL. Loos. Di'ak, alende ita kontinua kedas ba iha pájina daruak nian, pájina polítika no lei. Iha ne'e mai mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé importante loos, hodi sai hanesan headline ba iha pájina daruak, maka Parlamentu Nasionál la motiva KAK kombate korrupsaun. Sin, ne'e headline ba iha pájina polítika lei ninian, pájina segundu ne'e nian, ne'ebé mak konsidera Parlamentu Nasionál la motiva KAK atu kombate korrupsaun. Ne'e preokupasaun ida ne'ebé mai husi ita-nia, husi parte KAK ninian, haree katak Parlamentu loloos ne'e hanesan órgaun polítiku ne'ebé maka atu fó apoiu ba iha KAK ninia servisu hodi kombate korrupsaun, maibé durante ne'e katak Parlamentu ladún fó importánsia ba iha servisu órgaun ida-ne'e nian, nune'e KAK ninia funsaun hanesan instituisaun ida atu kombate korrupsaun iha laran ladún funsiona ho di'ak. Ida-ne'e mak preokupasaun mai husi ita KAK rasik, liuliu adjuntu KAK ninian ba iha problema liuliu ba iha sira-nia servisu ne'ebé ladún di'ak. Loos, alende ita kontinua kedas ba iha pájina datoluk nian, pájina Sidade no Krime. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka importante loos, ho nia títulu Presiza atensaun estrada diresaun Viqueque. Sin, ida-ne'e notísia ne'ebé ita atu oferese ba ita-nia públiku atu akompaña ita-nia dezenvolvimentu ne'ebé la'o iha rai-laran, liuliu parte Dili ba Viqueque ne'e nian, durante ne'e katak iha preokupasaun, iha lamentasoens mai husi ita-nia sosiedade, katak estrada la iha kondisaun, maibé katak ho informasaun sira-ne'e atu bele fó informa ba sira, sira mós bele hatene didi'ak kona-ba dezenvolvimentu ne'ebé la'o iha parte iha leste ne'ebá. Liuliu Dili ba Viqueque ne'ebé maka katak sei atrazu uitoan, maibé dezenvolvimentu iha ne'ebá komesa la'o daudaun. Di'ak, ho nune'e ita nafatin iha pájina Sidade no Krime nian, informasaun ne'ebé maka importante loos kona-ba KAK investiga kazu 38, inklui ró Haksolok. Sin, ne'e deklarasaun mai husi ita-nia parte KAK nian ne'ebé mak halo ne'e sira durante ne'e la'ós nonook-nonook, maibé sira la'ós nonook de'it, maibé hamnonook para hakmatek de'it, maibé kontinua sira hala'o sira-nia servisu, katak iha ne'ebá iha kazu 38 maka sira halo ona investigasaun, inklui kazu ró no Haksolok nian ne'ebé maka to'o agora seidauk serteza, ita hein katak ho investigasaun ne'e bele hetan lia-loos no verdade kona-ba kazu sira pendente sira iha ne'ebá, kazu sira ne'ebé sai oras ne'e sei pendente, inklui kazu ró Haksolok ne'ebé mak seidauk klareza. Di'ak, alende ita kontinua kedas ba iha pájina dahaat nian, pájina Edukasaun no Umaniora. Iha ne'e mai mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante loos, hodi sai hanesan headline ba iha pájina dahaat, maka problema kargu iha eskola, estraña kontratadu xefia fali profesores permanente. Sin, ne'e problema uitoan mai husi iha nomeasaun polítika ne'ebé maka parte ita-nia ukun-na'in sira halo hodi foti profesores kontratadus balu, asume kargu hanesan xefe iha eskola balu, la hatene razaun saida, maibé ida-ne'e maka hanesan preokupasaun, notísia ne'ebé ita mós hakarak fó ba públiku hodi akompaña oinsá ita-nia polítika sira ne'ebé la'o iha rai-laran, liuliu iha parte edukasaun nian, ne'e mós parte ida mós ita haree kona-ba iha promosaun ba iha ita-nia, iha parte iha ita-nia funsionál sira, liuliu iha parte profesór sira ne'e, iha parte edukasaun nian, ita hein katak ho informasaun sira-ne'e sira bele hatene di'ak liu, karik buat ruma atu hadi'a karik, presiza mós fó kontribuisaun, hotu-hotu fó kontribuisaun atu bele hadi'a. Tanba ita haree buat sira hanesan ne'e mós, hanesan, por ezemplu, iha nomeasaun ema ko funsionáriu kontratadu, ida ba xefia iha eskola ruma ne'e mós ladún di'ak, ne'e mak, iha, ida-ne'e mak ita fó ba ita-nia leitór sira atu akompaña di'ak informasaun sira iha rai-laran. Di'ak, ho nune'e ita kontinua nafatin iha pájina edukasaun no umaniora nian, iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé importante loos, kona-ba profesores voluntáriu 16 naran taka ona iha edukasaun. Sin, ida-ne'e informasaun ne'ebé ita atu fó ba ita-nia leitór sira, liuliu parte ita-nia profesór voluntáriu sira katak iha esperansa ida sira, governu, liuliu Ministériu Edukasaun, komesa tau matan ba sira-nia problema, atu foti promove ona sira hosi profesór voluntáriu ba iha profesór permanente ka profesór kontratadu, nune'e sira mós bele hetan netik ba saida maka hetan kolen ba sira-nia servisu, tanba profesór voluntáriu sira durante tinan barak nia laran servisu, maibé la iha be saláriu ba sira-nia kolen. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dalima nian, pájina saúde. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka importante loos, hodi sai hanesan headline ba iha pájina lima maka prevene dengue tenke halo sosializasaun. Sin, ne'e parte iha pájina 5 nian, iha pájina saúde nian, informasaun ne'ebé maka ita fó, ne'e headline ba iha pájina ida-ne'e maka prevene dengue. Ou tenke halo sosializasaun, ne'e medida sira ne'ebé ita, informasaun ne'ebé ita fó ba ita-nia sosiedade para atu bele halo mós prevensaun atu implementa iha sira-nia moris loroloron, atu prevene moras dengue ne'ebé maka bele mós sai ameasa ba iha ita-nia saúde, mós ba ita-nia vida. Di'ak, ho nune'e ita nafatin iha pájina dalima nian, iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé importante, ho nia títulu, Selebra aniversáriu Sidade Dili, halo konsulta jerál. Sin, ne'e em relasaun ho notísia ne'ebé em relasaun ho ita-nia aniversáriu ba iha Sidade Dili nian, ho iha atividade balu ne'ebé maka ita-nia parte autoridade liuliu iha parte médiku sira halo selebra loron ida-ne'e ho konsulta jerál. Ita hanoin katak ida-ne'e bele motiva ita-nia, bele mós fó informasaun ba ita-nia sosiedade, oinsá mak atu aproveita iha ámbitu sira hanesan ne'e. Ho nune'e ita kontinua kedas ba pájina daneen nian, pájina ekonomia. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé importante loos, ho nia títulu, Governu Timor-Leste, kontratu Portu Tibar, SP halerik. Sin, ida-ne'e notísia ne'ebé maka iha headline ba iha pájina 6 nian, ne'e iha pájina ekonomia. Sin. Polítika governu fó kontratu ba iha Portu Tibar, halo ita-nia sosiedade sivíl, halo ita-nia setór privadu sira halerik. Sin. Ne'e la'ós de'it ba setór privadu, maibé sei implika mós ba iha povu em jerál. Tanba ho distánsia ho funsionamentu iha Portu Tibar, ho distansiamentu ne'ebé dook uitoan sei implika mós ba iha presu sasán iha merkadu, ho ne'e iha mós presiza atensaun, ida-ne'e informasaun ita fó ba ita-nia sosiedade, la'ós ba sosiedade, mas ba ita-nia ukun-na'in sira oinsá atu bele foti mós medida oinsá atu bele prevene kuandu ne'e implika ba iha presu sasán ne'ebé afeta ba iha povu. Iha povu ne'ebé sei moris kiak ho mukit, mai tan ho presu sasán ne'ebé sai maka'as, ne'e terus tan povu. Loos. Di'ak, alende ne'e ita nafatin iha pájina daneen, pájina ekonomia nian, iha ne'e mai informasaun ne'ebé importante mós, ho nia títulu, Governu aprezenta proposta lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023, biliaun 3.16 ba Parlamentu Nasionál. Sin, ne'e informasaun ne'ebé ita aprezenta ba ita-nia leitores sira kona-ba governu aprezenta ona proposta lei orsamentu 2022, 23 ne'e nian, biliaun 3 vírgula 16, 16, ita hanoin katak ida-ne'e informasaun ne'ebé ita fó ba oinsá sira mós atu akompaña katak ita iha ona orsamentu ne'ebé mak Parlamentu, ita-nia governu komesa aprezenta iha Parlamentu ho orsamentu sira, ho montante sira hanesan ne'e, ne'ebé mak sei implika mós ba iha ita-nia dezenvolvimentu, mezmu la'o ne'e, maibé katak iha esperansa katak ita-nia dezenvolvimentu sei la'o, ita ho orsamentu ne'ebé iha komesa hadi'a ona ita-nia ekonomia iha rai-laran. Loos, di'ak. Ho nune'e ita kontinua ba pájina 7, pájina desportu nian. Ho nune'e ita hakat kedas ba iha pájina 8, pájina Bahasa Indonesia. Nune'e ita hakat kedas ba iha pájina opiniaun, pájina 9 nian, maka ohin ita liu ona. Tanba ne'e, ita kontinua kedas ba iha pájina 10, pájina jerál. Iha ne'e mai informasaun ne'ebé maka importante mós, redasaun deside hodi tau iha pájina jerál, maka ho nia títulu, Tékniku Agrikultura Floresta Tuir Formasaun. Sin, ne'e iha pájina jerál nian, iha informasaun ne'ebé atu fó ba ita-nia leitór sira maka Tékniku Agrikultura Floresta Tuir Formasaun. Formasaun ida-ne'e iha pertinente tebes ba ita-nia agrikultura, ba iha sira ne'ebé mak servisu agrikultura nian, ho sira-nia formasaun, sira ne'ebé hakerek sira-nia koñesimentu di'ak, oinsá sira bele fó apoiu ida ne'ebé di'ak ba ita-nia agrikultór sira, hodi bele hasa'e ita-nia produsaun iha rai-laran. Loos, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina 11, pájina kontinuasaun nian. I maibé iha mós informasaun ne'ebé maka importante mós, ho nia títulu, Preokupa Joven Abandona iha Portugal. Sin, ne'e notísia ne'ebé mai husi ita-nia deputadu sira Parlamentu Nasionál, liuliu liga ba iha ita-nia juventude sira ne'ebé maka fasilita hosi ajenda, hosi ajénsia sira ba Portugal, maibé depois de to'o tiha Portugal abandona, sira iha ne'ebá, bá to'o ba iha ema nia uma tatis, la hetan servisu, ida terus iha ema nia rai, ida-ne'e mós preokupasaun husi ita-nia deputadu, mós hosi ita-nia deputadu sira husu para ita-nia parte autoridade liuliu parte seguransa atu halo investigasaun ba iha ajénsia internasionál ka ajénsia nasionál sira ne'ebé maka fasilita timoroan sira maibé bá para haterus timoroan sira iha ema nia rai. Loos. Di'ak, kali ita ba kontinua kedas ba iha pájina 12, pájina ikus liu, hanesan baibain, STL sempre publika figura sira ne'ebé maka husi nasionál i no mós internasionál. Sin, iha pájina 12 ne'e nian, figura, ita iha ne'e ita figura ida ne'ebé ita atu aprezenta iha ba ita leitór sira maka Jenerál TNI Andika Perkasa, ne'e jenerál Indonézia nian ne'ebé maka ho ninia prezensa iha Timor-Leste, iha aniversáriu FALINTIL, F-FDTL nian, aniversáriu FALINTIL nian, ne'ebé maka ita foti iha ne'e para atu koñese di'ak liu figura ida-ne'e, ba leitór sira atu bele hatene di'ak liu figura ida-ne'e, hola STL para lee ba hodi hatene di'ak liu ita-nia figura ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita aprezenta ba ita-nia leitór sira ba STL ohin loron nian. Obrigada barak mós ba esplikasaun, informasaun sira ne'ebé mak loron ohin STL publika. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak rohan ba programa editoriál edisaun loron ohin nian. Tanba ne'e, ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.